Le Noël de Petite Pomme, René Jacquenet. Il se nommait Jean. Son papa, sa maman, sa maîtresse, ses amis savaient qu'il se nommait Jean. Ils savaient aussi que sur son cahier, on écrivait en gros, sur la première page, un autre nom plus compliqué qui était le nom de son papa et de sa maman. Mais ce nom-là, il n'a pas d'importance pour l'histoire. C'est pour cela qu'on ne le dit pas. Il se nommait Jean, mais on l'appelait Petite Pomme. On l'appelait Petite Pomme parce qu'il était petit, tout rond, avec des joues rouges et brillantes, comme une pomme. Il avait 6 ans, 6 mois et 6 jours, le Noël de cette année-là. Petite Pomme habitait une petite maison dans un petit village, sur la pente d'une grande montagne. Quand il mettait le nez à la fenêtre, il voyait des rochers, des glaciers, un ruisseau avec de l'eau blanche et bleue et des sapins, beaucoup de sapins, plantés les uns contre les autres, bien serrés pour se tenir chaud, parce qu'il fait froid dans la montagne. Petite Pomme n'avait pas peur du froid, ni de la neige, ni du vent. Petite Pomme partait se promener dans la neige blanche, sous les sapins, avec son joli bonnet rouge à pompons. Les sapins le connaissaient bien, surtout les vieux sapins. Ils connaissent beaucoup de choses, beaucoup de gens, sans en avoir l'air. Et quand Petite Pomme sortait de sa petite maison, les grands sapins chuchotaient: «Tiens, Petite Pomme va se promener.» Et les petits sapins répétaient: «Pomme, Petite Pomme.» Si bien qu'au bout d'un moment, toute la forêt chantait: «Petite Pomme, Petite Pomme.» Même les sapins du sommet qui n'avaient jamais vu Petite Pomme, à force d'entendre dire aux sapins: «Petite Pomme, Petite Pomme.» Les mésanges, les écureuils et même les lièvres blancs, qui pourtant ne sont pas bavards, murmuraient aussi: «Petite Pomme, Petite Pomme.» dès qu'ils voyaient Petite Pomme sortir de sa petite maison. Toute la grande montagne connaissait et aimait Petite Pomme. Petite Pomme était gentille avec tout le monde dans la montagne. Il prenait garde de ne pas écraser les champignons et les fourmis. Il laissait voler les papillons, les grands et les petits. Si une coccinelle se posait sur son doigt, Petite Pomme lui disait bonjour, d'abord bien poliment, en ôtant son bonnet rouge avec un pompon, comme sa maman le lui avait appris. Petite Pomme disait à la coccinelle: «Bonjour, mademoiselle.» Puis il chantait doucement: «Coccinelle, vole, vole.» jusqu'à ce que la coccinelle s'envole. Alors, Petite Pomme était content, et la coccinelle aussi. Et la coccinelle volait, volait, et la coccinelle chantait, chantait: «Petite Pomme est bien gentille, Petite Pomme est bien gentille.» Aussi, quand Petite Pomme s'asseyait sous les grands sapins, toutes les bêtes surgissaient de tous les côtés: les mésanges, les écureuils, les lièvres blancs, et Petite Pomme restait sans bouger, ouvrant tout grand ses yeux bleus. Et les petites bêtes trottaient, volaient, petites pattes, petites ailes, et les petites pattes et les petites ailes racontaient à Petite Pomme les jolies histoires que les petites bêtes racontent à ceux qui les aiment. Cette année-là, la veille de Noël, Petite Pomme avait tout juste 6 ans, 6 mois et 6 jours. Et c'est là que l'histoire commence. Cette veille de Noël, Petite Pomme était restée tout seul dans sa petite maison. Son papa et sa maman avaient été obligés de s'en aller à la ville. On ne sait pas pourquoi. Ils avaient recommandé à Petite Pomme d'être sage comme d'habitude. Ils lui avaient dit: «Attends-nous, nous ne reviendrons pas trop tard, et si tu restais bien sage, le Père Noël ne t'oubliera pas cette nuit.» Petite Pomme avait promis d'être sage, et il avait tout l'après-midi attendu sagement. Dans sa petite maison, Petite Pomme s'était assise près du feu, et il s'était amusé à découper des bonhommes dans un catalogue
à les coller sur une grande feuille blanche et à les colorier. Et les bonhommes avaient l'air de se tenir par la main et de faire la ronde autour de lui. Après, il avait joué à chat perché, tout seul. Ce n'est pas très drôle tout seul. Alors il avait invité le chat. Un chat, c'est jouer à chat perché. Mais le chat gagnait toujours. Vous pensez, une petite pomme, même une petite pomme rouge, ne saute pas comme un chat. Chat perché! Et hop, le chat était sur l'étagère, à côté de la boîte de sel. Allez l'attraper, là. Alors, Petite Pomme avait invité le chien. Mais le chien n'avait pas envie de jouer. Il avait sommeil, et puis il boudait un peu parce que le papa de Petite Pomme n'avait pas voulu l'emmener à la ville. Ce n'était pas la faute de Petite Pomme, mais c'est difficile d'expliquer cela à un chien qui boude. Que faire? Que fait-on quand on ne veut plus jouer tout seul et qu'on n'a comme camarade qu'un chat qui gagne toujours et qu'un chien qui boude? On va vers la fenêtre, on grimpe sur une chaise, on colle son nez au carreau et on regarde dehors. C'est ce que fit Petite Pomme. La nuit commençait à tomber. Petite Pomme se dit, si j'allais à la rencontre de papa et de maman, ils vont bientôt arriver, ils seraient contents. Aussitôt, Petite Pomme enfonça son bonnet rouge avec un pompon, et en avant. Qu'arriva-t-il quand Petite Pomme sortit de sa petite maison? Vous avez deviné, les grands sapins, les petits sapins, les mésanges, les écureuils, les lièvres blancs chuchotaient tous ensemble, Petite Pomme. Mais les vieux sapins se disaient, où diable peux-tu bien aller à cette heure-ci, ce n'est pas l'heure de la promenade. Petite Pomme trottait dans le sentier qui descend à la ville, et les vieux sapins tordaient le cou pour voir où pouvait bien aller Petite Pomme. Et Petite Pomme trottait, il ne rencontrait pas son papa et sa maman. Et tout d'un coup, Petite Pomme ne vit plus rien. La nuit est venue à pas de loup et était tombée sur Petite Pomme et sur la forêt. On avait beau avoir 6 ans, 6 mois et 6 jours, quand on est brusquement tout seul dans la neige et dans la nuit, ça vous fait quelque chose. Petite Pomme se dit, il faut que je retourne à la maison, et se mit en route vers sa petite maison. Parfois, Petite Pomme s'enfonçait dans la neige, car le sentier était étroit, et Petite Pomme ne voyait plus sous les grands sapins. Alors il levait haut ses petites jambes, l'une après l'autre. C'était fatigant, mais il était courageux, Petite Pomme. Il allait un pas, un autre. Il tombait dans des trous, marchait à quatre pattes à un moment, se relevait et repartait vers sa petite maison. Il le connaissait bien, ce sentier. Pourtant, il lui semblait ne l'avoir jamais vu. Il commençait à avoir froid, aux mains surtout, et la nuit était de plus en plus noire. De temps en temps, une branche craquait, un paquet de neige tombait. Pouf! Et notre pauvre Petite Pomme était là, tout seul, avec son bonnet rouge et son pompon. Tout d'un coup, Petite Pomme heurta quelque chose de dur. Il s'était cogné contre un tronc de sapin. Petite Pomme tourna autour du tronc, essaya de reculer. Il s'enfonça dans la neige. Petite Pomme essaya d'avancer. Il s'enfonça dans la neige. Alors, Petite Pomme ne bougea plus. Il resta là, contre le sapin. Il ne savait plus où était le sentier, où était sa petite maison, et ses parents n'arrivaient pas. Cette fois, Petite Pomme pleura. Le sapin, contre lequel s'appuyait Petite Pomme, était un vieux sapin. Quand il entendit les sanglots de Petite Pomme, il se réveilla tout à fait. « Tu es là ?» dit-il en son langage de sapin. Personne ne répondit. Alors, il abaissa une de ses longues branches souples et tâta son pied. Il sentit un pompon, un bonnet. Mais c'est Petite Pomme. Et vite, il réveilla son voisin. Petite Pomme s'est perdue, il pleure, il a froid. Et le voisin répéta, Petite Pomme perdue. Et tous les autres sapins répétèrent, Petite Pomme perdue, Petite Pomme perdue. Et il faut faire quelque chose, dit le vieux sapin, sinon il va s'enrhumer. Et vite, avec son voisin, ils croisèrent leurs branches basses
les glissèrent sous Petite Pomme, et Petite Pomme fut soulevée dans un lit qui balançait tout doux. Il a froid, dit un écureuil, et il bondit dans les branches, et bientôt tous les autres écureuils dégringolèrent de tous les sapins. Dites, dites, ils se couchèrent sur les jambes, sur la poitrine, sur les bras de Petite Pomme. Un gros lièvre blanc qui regardait sans rien dire. Ils ne sont pas bavards, les lièvres blancs. Rogna. Son cou, vous oubliez son cou, il devait attraper une angine. Et il s'enrola autour du cou de Petite Pomme comme une chaude écharpe de fourrure blanche. Petite Pomme se sentit bien. Il avait chaud. Il ne marchait plus dans la neige. Les deux vieux sapins le berçaient. Ses larmes s'arrêtèrent et il sentit qu'il allait s'endormir. Le vieux sapin, qui savait beaucoup de choses, dit: il va s'endormir, c'est la nuit de Noël, il faut que notre Petite Pomme ait aussi sa fête de Noël. Et il chuchota un mot secret à son voisin, qui le chuchota à un autre, et de sapin en sapin, le mot secret courut, courut, jusqu'au sommet de la montagne, jusqu'au grand rocher, et le grand rocher gris se dressa un peu plus. C'est la nuit de Noël, c'est cette nuit qu'il passe, murmura le grand rocher gris. Et le grand rocher gris guetta. Tout à coup, le grand rocher gris cria: Père Noël, par ici. Et le Père Noël, qui commençait à descendre pour sa tournée au village, s'arrêta. Qui m'appelle? Venez vite, Père Noël, Petite Pomme est dans la forêt. Père Noël connaissait bien Petite Pomme, le plus sage petit garçon du village. Il se hâta avec ses vieilles jambes, et bientôt, Père Noël fut près de Petite Pomme. Il faut lui faire sa fête de Noël, dit un vieux sapin. Il faut lui faire un bel arbre de Noël. Je n'avais pas prévu cela. J'ai tout ce qu'il faut pour le village, mais je n'ai rien pour ici. Enfin, on s'arrangera. Et le Père Noël fit signe à un nuage de neige qui passa par là. Et le Père Noël et les nuages de Noël se mirent à garnir le vieux sapin, le plus vieux, le plus grand de toute la forêt. Ils tendirent sous ses branches de longs fils d'argent. Ils accrochèrent sur ses branches des étoiles d'argent. Et bientôt, le grand sapin fut un grand sapin d'argent. Alors, le Père Noël appela son ami la Lune. Madame la Lune, allumez, je vous en prie, ce sapin de Noël, c'est pour Petite Pomme. Et Madame la Lune alluma le grand sapin. Père Noël se pencha. Sa longue barbe blanche frôla les paupières de Petite Pomme. Petite Pomme ouvrit les yeux. Devant lui brillait d'une douce lumière de lune un grand sapin d'argent, le plus grand sapin d'argent du monde. Je ne vous dirai pas comment le papa et la maman de Petite Pomme retrouvèrent leur petit garçon. Ce n'est pas la peine. Les papas et les mamans trouvent toujours très vite leurs petits-enfants perdus. Mais je vous dirai ce que Petite Pomme trouva le lendemain dans ses petits sabots dans la cheminée de sa petite maison. Il trouva des bonbons et des papillotes. Il trouva un grand album à colorier et il fut bien content, Petite Pomme. Quand il retourna à l'école, après les vacances de Noël, il revit ses camarades. Qu'est-ce que tu as eu, toi, pour ton Noël? Et toi? Moi, j'ai eu des oranges, des images. Moi, j'ai eu un cheval à roulette. Moi, j'ai eu des bonbons. Moi, j'ai eu un train complet et un arbre de Noël. Oh, comme ça, dit Paul, qui était un grand garçon très sage. Et toi, Petite Pomme? Petite Pomme ouvrit tout grand ses grands yeux bleus sous son bonnet rouge à pompons. Oh, moi, j'ai eu un album, des bonbons et des papillotes. Et puis, j'ai eu un sapin, un grand sapin, un sapin tout brillant, un sapin tout en argent, plus haut que ma maison. Ses petits camarades ne voulurent pas le croire. Et pourtant, c'était vrai, parce qu'il était le plus sage des petits garçons, parce qu'il allait, avec son bonnet rouge à pompons, à la rencontre de son papa et de sa maman dans le pays blanc, parce qu'il était l'ami des grands sapins, des écureuils, des lièvres blancs, des coccinelles, des papillons,
Il avait eu, pour son Noël, petite pauvre, le plus grand sapin d'argent du monde, un grand sapin d'argent qui brillait d'une douce lumière de lune. Merci de m'avoir écouté et on se retrouve bientôt pour de nouvelles aventures.